Hello, asi mafam je Taiwan da laiba koi Sun Moon Lake aina khangna ba koi gi pat amane koi lokak pa na di hele saw ba du si fazana senbi ra thame yeng ji ko koi da laiba hi kari kari si koina hi ge ji hi tong ba san na bani ma ada ising ge bra koi gi samudra gi singa chama na ne water just like water in the ocean yang fazai koi je tourist spot hai ta lagi som nakan gi som dana ching mai hai ta ching gi saruk ne lagi som den lai ra ki som da koi gi hotel aja ba swai do hotel si lai ra se lagi lake view hotel hai ta ko swai se yamna ko gi keno ching manung da lai bane ching manung da lai ba lake ni sigi pa che is up on the mountain inside the mountain ranges ching mayam na question lag lai ba ko gi pa hai ta Sun Moon Lake mayam ji som da many people are coming out from the boat so ngoina hi tong ga chalu bane amok Thank you. Yeah, okay. Koi hujai Sun Moon Lake da koi hi tong ga chaka dore somda island macam chak koi ba. Okay. Di tong ji lao. Chan pi ben. Lo lo shang. Somda. Yang pasal benda hi ga je very beautiful small boats. Tourist So manung da tongam dai di max up ta ya de mapan da le di max up ta ya max up pa ya phaja ban ni se khoi tong jaw re som da Just keep recording. What? Still recording. Good, yeah. It's very beautiful, see? This is our boat, and quite easy. From a home, the Marie, the Koiga. That's true. Pink color, pinky. Happy Chinese New Year Day. 背光全部都黑掉了。Thì chúng nó coi sản phẩm này coi gì Sun Moon Lake đó. We just came out earlier for Chinese Happy New Year 2023 because after a few days it will be very crowded. Many people, so we just love to go out earlier. Okay. Yes, yang pasal lake pasir. Singa je nak. Sang tik sang bahai ke terah. Cha bem, sao re? Mai sao bi pha re? Cha bung su. Hai bung. Hi daddy. Hai bem. Nungai di bro. Harau ya ko. Ini Subah Nimit, second day at Sun Moon Lake, Nantou, Taiwan. From the Sun Moon Lake. Yang pertama ni, somda. Ada kena kabel ni saya apa ni kabel tu betul ale kabel jika Sun Moon Lake pun nala. Lagi somda na kena le pergi hotel, lagi
restaurant chabam tapam chongda loi lere anunga chare ngasi sidai ja koi gi sigi pier gi thangpham jigi information center ha sigi ngasi di koi gi ising nungsi su pai ade weather jam pai aduna nungai nungsaji badan sare aduna yam nungai ado ji sing je yeng bi yam phana lai kari sing ji yam sang bane water is very clear and the blue ayeng di thado ni ngasina 2 nights for spiritual labor say mo kono na make yeah it's different They're already starting. Sina Sun Moon Lake ko ji lake sige lambi se sig lambi je ko ji Sun Moon Lake ki mapanda moi lenga na pa semjen de la semba lambi ne ba din ta pa ya lambi je sei som da na camping to ba gi ne se swai je loi na camping sai ki sel khara pi ga nu camp to ba ya sina hotel da sel ting ba bai ji 照相前面这个角度很好照哦，对，这样子照过去刚好照到对面，这样子跟整个湖面。哦，好，谢谢。不会，新年快乐！好，新年快乐，新年快乐。hꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯦꯡꯒꯜꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯦꯄꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔꯒꯤ ꯋꯤꯁ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ Come on here. Photo. Check. Photo. And photo. Still recording with taking photo. Yeah, camping. Koi pat mapan ya hori wa koi wa mani pote ka hori wa tu ka dum mana benida de moi ne pa jana semjan bi be wa ni ka jana lai lambi je lecture koi na sari mayam chat na ba lambi je semjan bi de dum phajab na koi lokyak lecture yam phajai I don't know this one, but bamboo, yes. Okay. Yang posisi yumje, karino. Mami, what is that? Hotel, right? Hotel, or mana? Huh? Huh? What? Hotel name. But I see this style. The Rich Forest Hotel. Come here. Take some photo here. And then you take photo from here. Photo. Rồi đó, ngasi koi ru ba hala. Nungat. Ngasi na ho ba ni mitne. Hayeng ju akoi dan dang leke dawrin ni mit. Dangan ni leka da basi samun lek manasida ido ga to pam da ni ni sudana asonda taijong londa tatke na tawri koi mari okay hello koi ba chale adaki chulaura jongi pier koi harbor sonda Dengan hotel dah halani. Yang pada sini water is very clean, very blue. It's green and not exposed. Happy Chinese New Year. Ada lagi sana aku cable car. Cinta je cable car. Hi，走了，在哪？哦，你在哪里？哦，我们上次就查的。
新这样累。哦耶，你这船头哎，会不会晃啊？对。You can shoot them also. Yeah. Boat.